Shalom, i dam ciat hia le guai. Tuni July kha ni 1 ni, 2025 ni hi ta in ah, khatvei i channel panin ah kimuak leuleu hang in ah, i YouTube ah hong hawh in ah, channel subscribe hong meksak in ah, video te hong etsak in, like hong piak, comment hong gelh vekpi tungah nakpi takin ah lungdam hi cih hong gen masa ka hi hi. In ah tuni zong pen bel hih Israel le Middle East tawh kisai in ah thupiang, tuni thupiang teng sung panin ah a lunglut huai diak thu i tenkhiat pawlkhat pen kihawm sawn leuleu nuam hi hang. In tua sungah pen bel tuni bang a bulpi in ah gen ding i hiam i cih tak ciangin ah, Iran te in ah pen bel tua a nuclear bawlnate uh son lot lo in ah maban a zop kik puatpuat ua le pen Israel in ah kap kik ding hi ung ci in ah a chengchauhna thu a bulpi in ah gen ding hi hang. In ah tua thu i gen ma in ah thu dang pawlkhat gen masa ni in ah, hiah USA dollar 5.6 billion man galvan pen Israel te in ah zuak leuleu in ah a lei ding zong om in ah letmat thu khin ta hi cih thu om hi. Tua pen a lei ding pen kua hiam i cih tak ciangin ah Romania te hi ci in ah, tua a lei ding uh galvante sungah pen bel li ciang yan ka kuai i sanit 41, mal 41, tua khit tak ciangin ah Iron Dome battery pen 24, tua khit tak ciangin ah Spider battery pen 17 cih bangin ah a lei dingte uh tua danin ah a kihel hi in ah, tua teng ziau pen bel USA dollar 5.6 billion a man hi ci zen hi. In ah tua pen bel Romania te in ah a lei dingin a letmat a thu khin ta hi in ah, tua Romania te i kusale pa in ah a genna pen bel tua Israel te i zat galvan kidalna, hih vanlam pana kidalna Iron Dome cihte pen bel leitung bup gam khempeuh in ah neihhuai ta hi ci in ah a man gen hi. Tuate, tua danin ah Israel te in ah a galvan uh lom khat pen USA dollar 5.6 billion man bang a zuakkhiat lian laitak un ah USA te kiang panin ah USA dollar million 510 man pen galvan pawlkhat mah lei dingin ah Israel in ah letmat thu khin leuleu hi. In tua lai-ah Israel in ah USA te kiang panin ah a lei ding uh galvante sungah pen bel bom bekbek hi kici in ah, tua bomte le tua bom a thengna, i khiat nopna mun kician takin ah a khap theih nadingin ah a controlna, a thengna a kithuah lei dingin ah, tua pen USA dollar million 510 man lei ding hi ci zen hi. Tuate hih Gaza tawh kisai pen bel nung lama i video te manman in ah a ente in ah phawk lai ni in ah, Israel te in ah Gaza a control zawhna uh pen bel IDF te in ah report a piakna tungtawn un ahih leh pen bel 85% bang a tungto ta hi ci in ah i gen ngei hi. Tua pen tua kawmkal ah Iran gal hong pian lian tak ciangin ah pen bel tua sung tengin ah pen bel Israel in ah Gaza a control zawhna uh pen kiasuk kik in ah, tu laitak lian in ah pen bel Gaza pen Israel in ah 60% bek ki control kik zo hi ci in ah Israel te i IDF te in ah gen hi. Ahi zongin ah tua Iran gal a ven khit mah pan kipan in ah pen nasia takin ah Gaza ah tuni mahmah in ah zong pen bel bom tawh a kidengdeng hi in ah, tu sung tengin ah pen bel 25% kah kik man hi ci in ah gen leuleu hi. Tua ahih manin ah tua Iran le Israel kikawmkal gal a ven khit deih takin ah Gaza a kipat kik uh panin ah 25% bang tu in ah a kahto ding hi ta hi ci leuleu ahih manin ah, tua 85% panin ah 60 ah a kiasuk pen zaw pen 25 bang a kahto leuleu dingin tuat le hang, 85% kim mah a tungto leuleu ding dan a suak ding cih ding ahi hi. Tuate USA te i tayayi thanna ah hih anti-Semitism i cih Jew te muhdahna thu pen bel dalzawh nading lamsang nasepna ah a makaipipa in ah bang thu hong gen hiam cih leh, zana i video ah i gen tua rapper pa pen bel USA ah a phiauphi nading a visa ki cancel ding hi ci in ah i gen pa pen amah UK zong a pai ding hi in ah, tua UK a pai nading zong pen bel a visa ki cancel sak ding hi ci in ah, tua USA tayayi zong a Jew te muhdahna lamsang dalzawh nadingin ah nasepna a makaipipa in ah hih interview na gen hi. Aman a genna pen bel Jew te pen Jew ahihna huhau in ah tua bangin ah mudah in ah, tua bangin ah simmawh cih limlim pen ngeina hi lo ahih manin ah tua pen bel kitaih phiat ngiat ding, a bei ngiat nadingin ah na kisem ngiat dingin ah, Tua bangin ah Jew-te mudah in ah tham lo in ah, migilote a panpih mi khat peuhpeuh pen bel USA ah cikmah hun in ah kilutsak nawn lo ding hi, ci-in a gen hi. Tuate Israel-te i IDF panin ah nunga ni 12 sung Iran tawh a kibuai lai vua a nasepna teng uh pen report kician takin ah video tawh hong bawl uh in ah, hih pen bel tua report uh a khahkhiat pen bel tuni hi kei in ah, ahi zongin ah tuni khawng in ah hih Israel news te ah kipaipaisak lai ahih manin ah tua kong gen hi in ah, tua report na sung uh pen hiah hih sung ah pen bel Iran te i nuclear bawlna mun thupite tua Tehran a munte pen kician takin ah Israel le US in ah susia thei ahihna thu, tua khit tak ciangin ah a scientist te uh zong kician tak mah in ah a lubawk zaw deuh teng kithat thei ahihna thu, tua khit tak ciangin ah Iran gam makai lubawk teng zong a tamzaw kithat thei ahihna thute gen in ah, tham lo in ah tua nuclear bawlna mun thupi teng ban ah pen a nengneng nuclear tawh kisai van tuamtuam bawlna, kholna, setyung tuamtuam tampi tak zong pen kisusia thei ahihna pen hih video sunga i muh dan in ah a video tawh kician takin ah IDF te in ah hong khahkhia in ah, tua a genna uh ah, report a piakna uh ahih leh pen bel tua teng bangin ah Israel te in ah tu tungin ah Iran te na suphei uh hi kei leh pen tu zawh kum nih tak ciangin ah Israel te vut le vai a suak dingin ah Iran in ah na hong sem ding ahi hi, ci-in ah tua report a piakna ah gen uh hi. In ah hih tawh kisai in ah pen bel i gengensa a om mah bangin ah Israel te lampang le hih nitumna lam media te in ah pen bel Israel in ah tutung gal zo hi, ci-in ah kigen in ah tua nuclear mun teng zong pen kician takin ah susia thei hi a kicihcih laitak mah in ah pen a langkhat ah media pawlkhat le a diakdiak in ah a Iran te mahmah in ah pen bel gal kizo hi, ci-in ah galzawhna pawi bang a na kham leuleu uh ahi hi. In hih lai lian ah pen kei mimal muhna pen bel Iran zong bel khauh mahmah in ah Israel ah supna, sihna, siatna zong tampi mah om in ah, ahi zongin ah a galzawh zia uh i et tak ciangin ah pen Israel te i galdo zia pen kician zaw in ah amau i suksiatte pen in ah a suksiat nop taktak teng uh susia kha zaw ahih manin ah pen Israel mah pen a galzo zaw hi, ci-in ah ka ngaihsun hi. Tuate hiah Israel te i Prime Minister pa Bibi pen hong tung ding Monday ni tak ciangin ah USA White House ah amah va zin in ah Donald Trump tawh a na kimu leuleu ding uh ahi hi. Tua vai pen hiah Donald Trump pen media te in ah a interview na ah Donald Trump in ah bang ci hiam cih leh, ka gen ding uh tampi om in ah Iran a galzawhna vai pen bel ka kikum ding uh hi, ci-in ah tua gal, tua bang galzawhna pen bel tuma hun tampi lai in ah a piang ngei nai lo lawhcinna ahih manin ah tua thu pen ka sut ding uh hi, ci hi. Tua khit tak ciangin ah Gaza vai zong ka sut ding uh hi, ci-in ah a genna pen Gaza a om lai a kimante pen bel a sawt lo in ah hong ciah kik theih nading kihanciam ding hi, ci-in ah gen in ah, nunga i gensa a om zah khat in ah pen bel tua Donald Trump i thugenna ah a gen thu tawh i tehkak tak ciangin ah hong tung ding mai kal sung khawng in ah tua Gaza a mite hong suakta kik in ah Gaza le Israel kikawmkal zong daihna ceasefire khat a pian theih nading kihanciam ding hi, ci-in ah hih interview na gen ahih manin ah a sawt lo in ah Gaza kihial bawl ta ding hi a cih thu pen bel mai kal sung khawng panin ah a lim a mel a kimu thei ding dan a suak diam cih pen a lamethuai hi ding hi, ci-in ah ka ngaihsun hi. Tham lo in ah tua a kimuh nading uh pen bang thu zong kikum ding in ah kilamen hiam cih leh tua Iran te Israel in ah a vau kikna thu zong pen kikum ding in ah kilamen hi. Tua thu pen den ciangin ah zom ni in ah, tua ahih manin ah hih lai-ah Bibi le Trump pen bel tua vai zong hong kikum ngelngel in ci-in ah, tua tungtawn in ah a thukimna tungtawn un ah pen Iran pen Israel in ah khatvei deng phei kik ding maw, ahih kei leh US in ah khatvei deng phei kik ding maw, ahih kei leh hih ci dan in ah themvei en lai ding maw cih khat pen bel thu khat hong piang kha ding in ah a kilamen ahi hi. Tham lo in ah tua Donald Trump a ki-interview na ah Donald Trump in a genna ah a kihel lian lo hangin ah mi tampi takin ah bang lamen lai hiam cih leh tua kimuhkhopna pen bel tua USA te in ah Iran ah a zat uh B-2 vanleng, bom a khia vanlengte, tua vanleng a hawlte tawh zong pen bel tua ni tak ciangin ah kimuhkhopna om ding hi ci-in ah kilamen in ah, tua lai-ah pen bel Iran vai pen nasia takin ah sut kha ngelngel ding uh a, hih media-te mai-ah pen bel Iran vai-ah lawhcinna lamsang teng pen bel vanleng hawlte a kipan Bibi le Trump in ah gen dingin ah kilamen in ah, ahi zongin ah media-te muh lohna pen bel ong tung lai ding hun ah Iran pen koici danin ah kaituai ding, koici danin ah Iran pen sukik ding maw, bangci ding cih pen kikum hamtang ding uh hi ci-in ah kilamen hi. Tuate Golan Heights i cih hih i telpak theih dingin ah Galilee le Hermon mual kikawmkal ah pen bel UN te i galkapte a kikoih gige hi in ah, hiah Israel te le Syria te kikawmkal nawngkaina huhau in ah, tua lai-a a kikoih UN galkapte pen a hun a cing ta hi in ah, ahi zongin ah khatvei UN ah meeting na a neihna tungtawn un ah December kha ciang kikoih lai photphot ding hi ci-in ah thukim uh hi kici hi. December kha tak ciangin ah khatvei en cian kik dingin ah koih huai lai ahih leh koih lai dingin ah a kisap not kei leh tua panin ah ciahsak ding cih thu ahi hi. Tu-in ah tuni a i gen ding a bulpi i cih pen zaw pan ni in ah bang om hiam cih leh hiah tu laitak pen i theih ciatsa Iran le Israel kikawmkal gal ni 12 a kido khit tak uh ciangin ah USA te i vaihawmna tawh gal a dai vingveng phot hi in ah, ahi zongin ah tu sung teng mah pen a sim a tham in ah amau kikapkap veve uh hi. In Israel te lampang panin ah Iran te in ah a drone uh ong khah phei in ah, drone tawh ong kap phei in ah, drone ong lawn phei hi ci-in ah gen in ah, ahi zongin ah tua drone ong kikhah phei khempeuh pen a vekpi in ah Israel te in ah susia thei hi ci-in ah gen in ah, hih pen bel galdaih nading thukimna a palsat hi ci-in ah gen hi. Tua mah bangin ah a langkhat ah Iran te leuleu in ah zong Israel in ah ong kap hi cih mah in ah a tangko ko hi in ah, tuni lian mah in ah zong pen bel hiah video sungah i muh danin ah Iran a Tehran ah pen bel vanlam panin ah a kideng om in ah, tuate pen Iran te in ah a suksiatna, tua a kidengte pen bel vanlaizang ah a suksiatna hi in ah, hih a kidengte zong pen bel Israel te mah i ong den phei hi ci-in ah Iran te in ah gen hi. Tua thu tawh kizui in ah pen bel Iran te pen Israel te tungah a heh mahmah zah khat mah un ah pen bel US te tungah zong nak heh zaw kan uh hi. Tua hi in ah hih dan thupiang khempeuh pen USA te i vaihawmna, USA te in ah Israel te a tawsawnna huhau ahih manin ah hih pen bel daihna, galdaihna cih hangin ah a min bek hi in ah Israel in ah a ut ut un ah hih bangin ah na ong sem cih pen ngeina om lo hi ci-in ah amau gen uh hi. Tua mah bangin ah den a i gen a om mah bangin ah Israel te in ah zong Iran in ah ong do pheiphei hi, drone zangin ah ong do pheiphei hi a ci kawikawi uh hi in ah, tua kawmkal ah bang thu om hiam cih leh zan a i video ah i gen ahi Iran te in ah pen bel tua nuclear bawlna munte pen a sia teng pen mah pen bel na puah na zun uh in ah tua lai-ah nasep kipan kik ziahziah uh cih pen bel taden mun nih bang panin ah kiciantakin ah om khin hi in ah, hih tawh kisai in ah pen bel Israel le US in ah Iran te thu zasak in ah na nuclear nasepna uh pen sonlot zaw ding na hi uh hiam, ahih kei leh hih danin ah na let veve vua leh a sawt lo khat in ah ong kap kik zaw ding ka hi uh hiam ci-in ah Iran thu zasak hi ci-in ah hih Israel te i TV channel, Channel 14 ah kipaisak hi. In ah tua Israel te i TV channel, Channel 14 ah hih thu a genna ah bangci gen hiam cih leh Iran te in ah pen bel a nuclear nasepna uh maban zom in ah leisung lutna kongkhakte hong kik in ah a sungah na tampi sem dingin ah kipan khin in ah, tham lo in ah UN te i security camera te zong susia in ah tua danin ah a omna tungtawn un ah pen hih Iran te in ah a nuclear maban uh zom in ah uranium pen bel a neih kik theih nading uh, a behlap kik theih nading uh hanciam hi cih pen kician hi ci-in ah gen in ah, tham lo in ah hih a uranium uh pen bel gampua ahi zongin ah, a gam sung uh ahi zongin ah, a mun khat teitei ah pen bel kem in ah, khol in ah, tua lai panin ah behlap theih nading hanciam ahihna thu pen Iran te i kam mahmah panin ah kiza ahih manin ah, hih tawh kisai in ah pen bel Iran te in ah a nuclear maban uh nusiat sawm het lo in ah a zop sawm teitei uh a leh pen Rising Lion Operation te in ah a sawt lo in ah Iran kap kik ding hi ci-in ah gen in ah, tua pen tua bangin ah a kap kik ma in ah Iran thu kizasak in ah sonlot zaw ding na hi uh hiam, ahih kei leh ong kikap kik zaw ding a hiam ci-in ah thu a kizaksak laitak hi kici hi. In hih tawh kisai in ah pen bel Iran in ah kician takin ah dawn kikna kingak in ah, tua lai-ah Iran in ah kician takin ah hun khat sung in ah kician takin ah a dawn kik kei a leh pen bel Israel in ah tua Rising Lion ahih kei leh The Strength of Lion cih operation min tawh pen Iran kikap kik baih kha ding hi ci-in ah gen hi. Ahi zongin ah Iran te in ah thuhoih thudam tawh a dawn kik zenzen a ahih leh pen bel tua dan in ah a kikap lo kik leuleu ding a suak ahi hi. Tua ahih manin ah hih thu peuhmah pen tua Bibi USA a zin tak ciangin ah kikum lo in ah om lo ding hi ci-in ah mi tampi takin a lamen ahi hi. In ah tua thu tawh kizawi tawn lian mah in ah pen bel tuni pen Israel te i Defense Minister pa in ah bang thu hong tangko hiam cih leh Iran te in ah pen bel a nuclear maban uh pen zop sawm teitei cih kician ahih manin ah galkapte pen bel ready sa in ah om ding hi hang ci-in ah thu hong tangko hi. Tua ahih manin ah a thu omzia tua teng i et kiau tak ciangin ah pen bel lamet lohpi khat in ah pen bel a kinuai gawp kik ek thei ding dan a cini khat in ah a om gige ahi hi. Cih thu hi in ah hih vai tawh kisai in ah pen bel Iran te lampang panin ah koi dan in hong dawng hiam, tua khit tak ciangin ah Bibi USA a pai khit tak ciangin ah Trump tawh koi dan thukimna hong nei hiam cihte tungah a kinga ding suak in ah hi thei hi leh bel tua dan in ah gal a daih a a daih lawlaw pen khang khat bang hong dai vet hen la hi leh a lunggulh huai hi in ah, tua hi lo in ah a kipat kik zenzen le zong la Iran te a tangzo nawn lo ding in ah a makai lubawkpi teng le a nuclear mun teng uh pen nasia takin ah Israel te in ah a suksiat zawh masiah pen tua dan in ah a lopthoppi in ah a khawl not loh ding uh pen bel ei cih thei hi leh a cian piak huai phial in ah ka ngaihsut thu khat ahi hi. Zan nitak a i video le tu kikal in ah zong pen bel supal teng hong khak mah om zel in ah nakpi takin ah ka lungdam in ah hiah Sawbua Mung in ah Malaysia ringgit pek 10 hong khak ahih manin ah nakpi takin ah ka lungdam hi. Tua mah bangin ah i channel ah zong membership zani le tuni kikal in ah hong kibehlap in ah hiah Ku Sang pen bel tuni in ah i channel ah member hong lut ahih manin ah nakpi takin ah ka lungdam hi. In ah member hong lutte pen bel comment nong gelh tak ciangin ah i channel ah member na lut tan tawh kizui in ah pen bel na min nungah tazeih na na suak ding in ah tua pen bel a tazeih pen membership na om zawh a sawt le a sawt zui in ah tua a tazeih pen a tuamtuam hong kilaih ding hi. In ah hih dan in ah super teng hong khak tautau in ah member hong lut in ah tha hong pia mimal kim tungah nakpi takin ah ka lungdam in ah tua mah bangin ah i YouTube ah hong hawh in ah subscribe hong mek in ah like hong pia, comment hong gelh, video hong etsak khempeuh tungah nakpi takin ah lungdam in ah tu laitak hih i video na et laitakin ah pen i channel ah subscribe a mek nai lo na hih leh subscribe na na mek in, tua hi leh mai-ah i video te i ten kik tak ciangin ah ol takin ah mu ziauziau thei ding hi teh cih pen a kizasak i hi hi. Ahih leh guai, lungdam in ah tuni tua zah ci pak ni in ah a hun zui in ah thudang a om kei leh kimu to zelzel ding hi hang.